nō. A hoihoi nō hoʻi kēia wahi mahele o ka moʻolelo. A nui nō ka mea ka hana ʻia. A he aha hoʻi kaʻu e hōʻike aku nō? He hoihoi ka mea, kēia mau mea, o ka mea, kekahi mea minamina, pāki, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia ma neʻi, a. Akā, ka mea hoihoi i loko nō o kēia, ʻōlelo ʻia, ma hope o ka ʻoli ʻana, um, wēwē mai, ʻo ka ʻoli ʻana a Wahineʻōmaʻo, wēwē mai ʻo Hiʻiaka, ʻO, ʻeā, ʻaʻole paha wau hoʻi me ʻoe, akā, ma, ua loaʻa iā ʻoe kuʻu kupuna kāne. ʻAʻole lā wau e hoʻi me ʻoe, ʻaʻole hoʻi e hihi. Ua loaʻa mai ka inoa o kuʻu kupuna kāne iā ʻoe, so e hoʻi kāua. But ka mea hoihoi, ʻaʻole maopopo iaʻu ka inoa ona e, e kuhi nei, e wēwē nei, ʻo ia ke kumu o kona hoʻi ʻana. ʻOiai ma loko nō o kēia oli, ʻaʻole paha kupuna kāne ma loko nō o neʻi. ʻAʻole wau i kamaʻāina, unless Poloa is one. Aia ʻo Poloa a i ʻole aia nō ma loko nō o kēia ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia but I don't think so. Um, so yeah, ua mea hoʻohuikau nō kēlā iaʻu. He aho aku, um, Hoʻi ʻo ia nō i ka hale. Ma hope, ʻōlelo mai, ʻEā, e hoʻi kāua. Hoʻi nō a hiki lāua i ka hale o lākou, ia aia nō me ke kaikunāne o Keōwahi a Makakaua, Makaʻākaua. Um, hoʻi nō lākou i ka hale o Halemaʻumaʻu. ʻAʻole pane aku i nā kaikuaʻana, nā poʻe ʻē aʻe i loko o ka hale, hāʻule wale nō ʻo ia i ka hiamoe. Ma loko nō o kēnā, hele aku nō, kiʻi aku ka mea, nā, nā, ka mea ʻohana, nā Hiʻiaka ʻē aʻe, hele i ka lūʻau, hoʻā ke ahi, pūlehu a moʻa, kakale aku a ala mai nō ʻo ia. Akā, aia nō ʻo ia i ka hiamoe, a ke ʻike ʻia nei nō ka ʻuhane o mea, o, o Lohiʻau. So, kahi mea hoihoi, ʻeā, ʻo ia ka hana a nā Hiʻiaka ʻē aʻe. Um, he, he mea aloha nō, ʻeā, e ke noʻonoʻo aku kēia ʻano, ʻeā, maopopo nō iā lākou, ua luhi nō paha kona kaikuahine, a kona kaikaina, um, A i kēia manawa, ʻaʻohe o lākou kōkua iā Hiʻiaka. Akā naʻe, i ke nō kona hoʻi mai, manaʻo nō lākou kiʻi aku ka lūʻau no, no Hiʻiaka. He mea ʻano um, cute or he mea e hōʻike nei i ke aloha o lākou iā ia. Even though they never helped before. Pehea lā? But maikaʻi ke kiʻi ʻana ka meaʻai nona hoʻomākaukau no kana ala ʻana mai ma kana hiamoe ʻana. Anyway, ma kana hiamoe ʻana, ʻike ʻia nō ka ʻuhane o mea ʻo Lohiau me ka ʻuhane o Manamanaiakaluea. Kēia inoa kekahi manawa Manamana iā Kaluea, kēia manawa he mau manawa i kikokiko ʻia Keluea, Manamana iā Keluea. Um, but Kāhea aku nō ʻo Manamana-kaluea iā Keluea iā Hiʻiaka, aia nō kēia oli. A kēia hoihoi, a ʻoiai ua hoʻi ʻo ia i ka hiamoe, akā naʻe, ʻaʻole ʻo ia i hōʻoluʻolu mai, ʻano mau nō kona ukiuki, a kona nāukiuki. ʻOiai, Ma ka ʻike ʻana nō iā Lohiau me Manamana iā Keluea, ʻōlelo ʻo ia, A, ʻo ia ka, kaʻu kāne i hele i ka loa i kiʻi ai. Um, a nāu kā hoʻi kaʻu kāne, make ʻoe iaʻu. I mean, pehea lā hoʻi kēnā? Hoihoi nō kēnā, ʻeā? Kēia ʻano, ʻaʻole ʻo ia e hana nei i ka poʻe e hana i, i, i ka hana e ukiuki nei. So, manaʻo ʻoe, no kēia, um, no ke aha lā ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia e, e kiʻi, e pepehi, e hana ʻino hoʻi iā Lohiʻau no ka hele ʻana i kekahi ʻē aʻe, iā Manamanaiakaluea. Ua hele ʻo ia nāukiuki iā mea, iā Manamana iā Kaluea. Akā, na Lohiʻau nō ka mea holo aku iā ia. Hoihoi nō kēlā ʻano. Ke ʻano o ka noʻonoʻo i pā kekahi mea ʻē aʻe, kekahi ʻano noʻonoʻo ʻokoʻa e hoʻohalahala mai nei iaʻu, maopopo ʻole iaʻu. Ua like nō ka hana me ʻOlepau, ʻeā? Ma ka hana, ma ka hana iā ʻOlepau, ua hoʻomake iā ʻOlepau, akā ʻaʻole nāna i hana ʻino iā Hiʻiaka, ʻo nā wāhine, ʻo ia ka mea i hana ʻino iā Hiʻiaka me me ke me ka pane ʻole a ke kono ʻole iā lākou e komo i loko o ka hale e ʻai. Hoihoi, a me ka hana a Pele, ʻeā? Ua mea, ua nāukiuki ʻo Pele, ua huhū ʻo Pele iā Hiʻiaka. Well, ʻaʻole kēlā ka pololei, ua, ua huhū ʻo Pele iā Lohiʻau no ka mālama ʻole ʻana i, i kēlā ʻano um, i kana kānāwai o ka hoʻo, ke, kana kapu, kana kauoha e moe ʻole me Hiʻiaka a me nā wāhine ʻē aʻe. Hoʻi, hoʻi koke, hoʻi pololei nō ka hale a nāna nō, na Pele nō e hoʻonoa mai nō i kona kino. Akā naʻe, ua mea, so, ua, ua huhū ʻo Pele iā Lohiʻau no ka mālama ʻole ʻana i kēnā, but manaʻo wau, uh, na ka wahine, na Hiʻiaka nō e hoʻopili aku iā lāua. ʻO ia ka mea hāʻawi lei iā Lohiʻau. Uh, a ʻo ia ka mea e kau ana hoʻu, ho, he aha ka huaʻōlelo, e hoʻouka ana i kona ʻūhā i luna o kona kino, o i luna o ke kino o, o mea ʻo Lohiʻau. ʻO ia ka mea ʻāpono nō i, i ka ʻāʻī. Yeah, na Hiʻiaka kēia mau hana, akā naʻe ua huhū ʻo Pele iā Lohiʻau. ʻOi, ʻano ʻokoʻa ka noʻonoʻo, ʻaʻole maopopo leʻa iaʻu ke kumu o kēlā ʻano huhū or ke ʻano o ka noʻonoʻo i kēlā. No ke aha lā i huhū ʻole ai ia mea, iā, iā Hiʻiaka? ʻAʻohe, yeah, ʻaʻohe ona hana iā Hiʻiaka. But anyway, yeah, ʻo ia ka mea, kahi mea hoihoi. Hele aku nō ʻo ka ʻuhane o Lohiʻau hoʻi i ka hale um, o kona ʻohana, kona kaikuahine e kiʻi aku iā ia, me ke aikāne, ke kaikoʻeke, o nā koa ola hoʻi. A me nā makaʻāinana e hele uē i ka make ʻana. Hoihoi nō hoʻi kēia, kēia ʻano hana, ʻeā. Mamake nō au e hōʻike aku i kēia mahele e kūkulu kapa ana me he mea lā i pōlia ai, o pōlia iho nā maka o Kahuanui. Um, me he mea lā i pōlia, pōlia, a ʻoi nō ka maneʻi nō kēnā. Pōlia. Hold on. There you go. Pōlia. Impressive of pō. E, kēnā ʻano, the darkness, yeah, just eyes in dark. Me kēlā ʻano, a hiamoe ana i luna o ke kua, nānā ka hana o Kahuanui ma ke akakū i loko o ka hihiʻo. He mau huaʻōlelo nani nō kēnā o hoihoi e maopopo ai, ʻeā, akakū. You know, ka vision, ka, ka aka e kū ana i mua ou, ʻeā. Akakū a me ka hihiʻo. O ʻano like, envision, dream, vision. Um, ʻo ia ka mea, me kēlā nō wēwē ai, i nānā ka hana o Kahuanui ma ka akakū, ma ke akakū i loko o ka hihiʻo. So, hoihoi kēnā mau huaʻōlelo, a hoihoi nō kēia, he, ke kū nei nō ka ʻuhane o Lohiʻau, ʻeleʻele me he pōhaku lā. A wēwē ʻia me kēlā i maopopo ai ua make nō ʻo ia. Eia wau, ua make me me mea pūʻoho aʻela, wēwē, ua hele a ʻeleʻele me he pōhaku lā, ʻo ia kekahi kumu o kona ho ʻoiaʻiʻo ʻana ua make. Inā nani kona kino a ʻeleʻele ʻole a ʻaʻole nō like me kahi pōhaku, ʻaʻole paha manaʻo ʻo ia, a ʻaʻole paha ʻo ia i hōʻoiaʻiʻo nō kēnā manaʻo, ʻeā, ʻaʻole nō hilinaʻi, ʻeā, a hoʻi kēia kona hōʻoiaʻiʻo ʻana. hoʻomaopopo pono ʻana, ʻeā? Um, a hana like nō me Keolanui, oh, Keo, Nakoʻola, so, kala mai Nakoʻola, it's the ola, I knew it was the ola. A he aha mai kau, a ʻoi kūkū mai nō, wēwē mai nō kēia kaikuahine i kona mea, i kona kāne iā Nakoʻola, a like nō me he mea lā i poʻi ʻia iho nā maka o Nakoʻola, hiamoe iā Nakoʻola i kū mai nō ka ʻuhane e like nō me ka ʻōlelo a ke kaikuahine, pēlā nō ke kaikuaʻeke. So hoihoi nō kēlā ʻano hana, ʻaʻole nō hōʻoiaʻiʻo mai, ʻaʻole nō ʻAʻole hilinaʻi paha. Um, nīnau ke kāne, he aha hoʻi kēia āu e uē mai nei, he aha, he aha mai kāu? A i kū mai, ʻōlelo mai ke kāne, kū kāhāhā ʻo kau lā. ʻO kau kā ia e hōʻupuʻupu mai nei, ʻo ke aha lā? ʻO ke aha koe lā lā e make ai? Me he mea lā, oh, and then, yeah, so it doesn't explain, um, ʻaʻohe āna ʻōlelo, like, ʻaʻole wau hilinaʻi, ʻaʻole wau, ʻaʻohe aʻu, ʻaʻole hiki ke hōʻoiaʻiʻo, pehea lā e wēwē ai. ʻO ia kaʻu mea e makemake nei e ʻike i ke ʻano o kona ʻōlelo ʻana, ʻōlelo ʻana a I don't believe you or you're wrong or something. A kou ka hoʻopuʻu ʻana nō o kou manaʻo, ʻo ia wale nō. Unless that's what this is, ʻo kau kā ia o ka ho e hōʻupuʻupu mai nei. Like it's just, ʻo ia kou manaʻo e hōʻupuʻupu. Hōʻupuʻupu. Is it ho hoʻoupuʻupu? We can just do upuʻupu. Just gonna be right up of upu. Um, to recall. Hoʻoupuʻupu. Hoʻoupuʻupu. To recall. Someone else remind. A me kēlā nō paha kona manaʻo, ʻeā? Um, kāhā, ʻo kau kā ia e hōʻupuʻupu nei, e hōʻupuʻupu mai nei. ʻO ke aha koe lā mea e make ai? So, I guess that, that is what I'm looking for. ʻŌlelo mai ke kāne me ka huhū, kāhāhā, ʻo kau kā ia e hōʻupuʻupu mai nei. Like, that's, you're, you're the one making that up. I think that's very important to recognize. Pehea lā e ʻōlelo ai, a ʻaʻole wau hilinaʻi. Because hilinaʻi is kind of a new word. Uh, yeah, ʻokoʻa kēlā ʻano. I think this is from the, after they came, the Bible guys came. Uh, anyway, but yeah. ʻO kau kā ia e hōʻupuʻupu mai nei, ʻo ia kahi mea hoihoi. A ʻo ia ihola nō kēia lā. Kala mai. Okay, aloha.